Nagtukaw na sa pwesto matapos magretiro si Dr. Estela Zenit. 54 barangay sa Daraga Albay makakaresibin ng tigsararong pick-up trucks na magiging rescue as an emergency vehicle. Tanganing mapakusog ang disaster response as an emergency preparedness kan lokal na gobyerno. Juan Gabawan o paglinig sa Gabawan Lake sa Barangay Gabawan, Daraga Albay ginibukas sa ugma sa kumpleanyo ni Mayor Vic Perete. Sa headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, sobra sang 2,000 na trabaho na wara sa construction sector dahil sa flood control corruption. Pag-endorso nin sobra sa sarong impeachment complaint, bako bawal sigun kay Representative Laila De Lima. Department of Energy dahil paninahiling na pagbaba sa presyo ng gasolina. Nagkapirang grupo ikinabaldi as sinahadit sa mga pahayag na isuko ang parte kan teritoryo kan nasyon. Sa ibang nasyon, Hamas kinontistar ang rekomendasyon na disarmaran sinda. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala, opisyal nang nakalaog sa WTA Top 40 bago ang sa iyang laban sa Qatar Open. Yan ang headlines at ang darakulang mga bareta alas 7 ngunya na Pebrero 10, 2026 aldaw ni Martes. Kami po ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dainiba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. 4 kilometros na pyroclastic density currents o uson halis sa Misigali ang nairistro kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Gikan man ni sa ngimot kan bulkan mayon alas 10:35 din pag-aga kasuod ma ang pinakadakula poon kan itasin sa alert level 3 ka mga nakaaging simana. Sigong kay PHIVOLCS mayon Volcano Observatory resident volcanologist Dr. Paul Carson Alanis, dahilan kay ni na-experiencehan ang asphalt sa 13 barangay sa Ginubatan as in 17 barangay sa Kamalig Albay. Dagdag pa niya na ang asphalt events dahilan kan uson daraman kan pagkahulog kan darakulang tipak nin lava hali sa bulkan mayon. Mientras tanto ginibo naman ka mga apektadong lokal na gobyerno ang distribution and face mask sa mga residentes as in ang flushing operations ka mga tinampo na pinanginotan kam Bureau of Fire Protection Kamalig. Sa kunya ang pinag-abisuan ng kampubliko o kaya ang publiko naman tinidong maging alerto gumamit ng face mask as in bilang proteksyon ini kontra sa abo as in magsunod sa mga abiso kan lokal na gobyerno as in kan mga autoridad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagtukaw na bilang bagong officer in charge kan Albay Provincial Health Office si Dr. Carl Ante matapos magretiro sa pwesto si Dr. Estela Zenit. Epektibo na kasuudma Pebrero 9 ang pagtukaw sa posisyon ni Dr. Ante matapos mapili bilang bagong inkargado kan Albay Provincial Health Office ni Gobernador Noel Rosal. Si Dr. Ante ang dating pamayo kan Rapu-Rapu District Hospital. Katakod kay ni siniguro kan opisyal o kan ospital na magkakanigong serbisyo asin pagpapadagos kan mga programa para sa pag-ataman sa salud kan mga albayano. Sa unyan, pigahalat pa ang impormasyon kung si Isay ang posibleng magsalida sa iya sa Rapu-Rapu District Hospital. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nairehistro kan probinsya kan Masbate ang pinakangalangkaw na inflation rate sa Riyon Bicol kan Enero 2026 sa 3.0% sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Sigon ini sa ginibong press conference kasudma kung saan sigon kay PSA Bicol Statistical Operation and Coordination Division o IC Ray Merhilla, sinundan ini kan Camarines Sur na may 2.4%, Sorsogon na may 2.3%, Catanduanes na may 1.9%, Albay na may 1.7%, bantang pinakangababa man ang Camarines Norte na may 0.3%.
Mientras tanto, bumidaba man sa 2.1% ang kabilugan na inflation rate kan Rehiyon Bicol kan Enero 2026 halis sa 2.3% kan Disyembre 2025 asin 3.2% kan Enero 2025. Pigtawang ginaw man ni Merhilla nasa probinsya ng Albay dahil man nakaapektar ang padagos na aktibidad kan Bulkan mayon sa irokan inflation. Naging mayor man na kontribusyon sa deceleration kay ni kan Enero ngunya na taon ang restaurants asin accommodation services, housing, water, electricity, and other fuels as in personal care and miscellaneous goods and services. So depende pa rin yan doon sa mga communities na minomonitor po ng PSA. Kung tumaas siya is depende doon sa kung ano naman yung makolekt namin ngayong January. So since yung nag-aalburuto nga yung mayon, so siguro pwede natin ma-expect na mataas pero depende pa rin yan doon. Especially kung ang apektado po natin is yung food. Kapag yung food po kasi yung tumaas, talagang sasabay po siya doon sa inflation natin. Ang tingog ni PSA Bicol Statistical Operations and Coordination Division OIC Ray Merhilla. Nagpagirumdom sa publiko ang Coast Guard District Bicol sa pamamayo ni Commodore Ivan Roldan may kinaaraman sa epekto kan padagos na pagalburuto kan Bulkan mayon. Nasangunyan mantenido sa Alert Level 3. Pigabisuhan ng publiko, lalo na mga residentes na apektado kan ashfall, na gumamit ng N95 mask o dumug na panyo para maprotektaran. Magpreparar nin magkakanigong supply nin tubig, pagkakan, bulong, flashlight asin ang mga importanteng dokumento. Aramon asin kabisaduhon, ang pinakaharani asin pinakamadali na ruta, papasiring sa mga evacuation centers. Padagos na ang pag-antabay sa mga opisyal na abiso kan FIVOX asin lokal na gobyerno. Siniguro man kan Coast Guard District ang sa idang aktibo na pagmonitor sa sitwasyon kan Bulkan mayon asin pagtabang sa mga LGUs asin concerned agencies. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, magkakaresibin ng tigsararo na pick-up trucks na magiging rescue and emergency vehicle ang gabos na 54 barangay kan Daragalbay matapos maaprubaran kan Sangguniang Bayan ang 78 milyon pesos na fondo para sa procurement kay ni. Sa entrevista kan DCGB News kay Daraga Councilor Attorney Ian Makasinag, maawat kining mapakusog ang disaster response and emergency preparedness kan lokal na gobyerno kan Daraga. Dagdag pa niya na ang Bicolo bubugtakan manin mga magkakanigong ekipayas asin gadgets na maserbing gamit sa mga oras ng emerhensya. Sinabi pa kainin ang pondo halis sa Local Government Support Fund kan Department of the Interior and Local Government kung saan oras na makompleto ang proseso asin mga requisitos ano man na oras pwede na ining mabakal asin madistribuir sa mga barangay. Ang magiging sunod sa itabing proseso, iyon na ang munisipyo sa pamamayo ni Mayor Vic. Siyempre, maghahanda na ini kang procurement ka ini. So, maagi na tabi ini sa back, ma-provide na tabi ang munisipyo kang design na ayon digdi sa request kang DILG. Until na ma-approve na ini, mapirmahan ni Mayor, ma-approve ang kang sangguniang panlalawigan, and at the same time, makompleta sa gabos ng mga requisitos na pigahagad kang DILG. Anting ang Daraga Councilor Attorney Ian Makasinag. Ginibo kan lokal na gobyerno kan Daraga, kaibahan an man iba-ibang ahensya an One Gabawan o an paglilinig kan Gabawan Lake sa barangay Gabawan, Daraga, Albay, Kasuhapon. Sigon kay Daraga Mayor Vic Perete, apera sa paglilinig, ginibo man an pagtanom nin mga kahoy asin pagbuhi nin tilapia fingerlings bilang parte kan espersos tanganing mapangatamanan an kapalibutan. Mientras tanto, ginibo man sa aktibidad ang pagdistribuer nin mga lechon o piglets asin pag-turnover nin agricultural inputs sa mga paraoma. Presente sa nasabing aktibidad ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection Daraga, Barangay Farmers Association, Barangay Council, Municipal Agriculture Services Office asin PNP Daraga. Mientras tanto, pigtututukan mo niyan kan Commission on Elections o COMELEC Daraga ang barangay satellite registration talaring matabangan ang mga Daragenyos na maawat na magparehistro para sa papaabot na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections 2026 sa Nobyembre 2 ngunya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo, inan sa indang piginguwa tanganing dain na magpasiring pa sa sentro ang mga maparehistro partikular na ang mga nasa radyong barangay. Pinagirasman ni Toledo na abilable ang gabos na serbisyo
munisipyo kay bana ng pagsalida ng apelyido para sa mga kinasal na kababaihan, pagbalyo ng barangay na pagbubutuhan na sinigba pa apera kan regular na registration. Sinabi man kaini na anmaawot na magparehistro, magdarasa na nin valid ID sa mga hoben na maedad 15 pa sana bago Nobyembre 2 ngunya na taon. Magdara ning photocopy ng birth certificate tanganing mahiling an identification asin tamang impormasyon digdi. Mentas nagigibon manggang COMELEC daragaan exclusive voters registration para sa mga persons with disabilities sa nasambit na banuan sa koordinasyon kan Simon of Siren sa aga Pebrero 11 sa Simon of Siren Training Hall sa Banyag, Daraga, Albay. Na iyan pirmi mo yung pinapasabot sa lambang barangay na namo yung nabibisita na konsayin ini na ang oportunidad para magparegistroan sa indang mga kapamilya, mga partidaryos ay amigos y amigas sa nganing sindaman sa maabot na nag-adang-adang na Mayo 2, 2026 makapagpartisipar sina sa pagboto bako sa na makapagpartisipar kundi iwaman sinda kung bagaman sila kwalipikado na maging kandidato sa maabot na barangay NSK election. Si COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo. Double time ang mga personahes kan Kamalig Water District o CWD na maibalik ang supply kan tubig sa mga konsumidores matapos madiskubre na may naglik sa system kan barangay sa lugan. Segon kay CWD Manager Judy Opiano na pag-araman na major pipeline ang nagkaproblema kung kaya nahaloy ang pagbalikan supply kan tubig. Sinabi ni Opiano na padagos ang sa indang espersos na matawan solusyon ang nasabing problema. Hinagad man kan opisyal ang pagsabot kan mga konsumidores. Magatugang primerong party ang gusto yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta ito sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa kamugtag ng kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Kaditales kambarete niya to sa lado nasyonal. Dakulang rapadan sinapar kan sektor ng konstruksyon matapos magluwas ang maiwasan na korupsyon sa mga flood control projects sigon man sa National Union of Building and Construction Workers o NUBCW. Sinabi ni NUBCW Secretary General Santiago Nolia na sobra sang 2,000 na trabaho ang nawara matapos kan sila ron ang mga permit ka mga kontraktor na imbulto sa iskandalo. Sigon sa grupo, apektado ba kausa na ang direktang empleyado kan mga construction firm kundi pati naman ang mga subcontracted workers na nakadestino sa mga proyektong ini. Namatayan ang epekto kan iskandalo kasabay kan report kan Philippine Statistics Authority o PSA na nagitaas ang unemployment rate kan nakaaging taon. Ipiniling kan full year data na ang unemployment rate uminabot sa 4.2% kan 2025 na masalangkaw kumpara sa 3.8% kan 2024. Dahil ang digdi ng apudan ang NUBCW nintulos na lakdang para suportaran ang mga nawaran ng trabaho asin magpautob ng reforma tanganing maiwasan ang korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura na direktang nakakapekto sa kabuhayan kan sa tuyang mga obrero. Warang rules o ley o probisyon ka 1987 Constitution na nagbabawal sa sarong miyembro kan Kamara de Representantes na mag-endorso nin sobra sa sarong impeachment complaint. Iniyan sinabi ni House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List, Representative Laila de Lima, matapos kaining i-endorso ang ikatulong impeachment complaint na pigsumitir laban kay Vice President Sara Duterte. Si de Lima, iyo ang endorser man kan ikaduwang impeachment complaint na pigsumitir kan koalisyon nin mga civil society group kan nakaaging simana. Sigon kay de Lima, duwa sa mga nagsumitir ng reklamo kontra kay Duterte, sina Father Joel Saballa as in Father Joselito Sarabia na dati niyang spiritual advisor. Sigon sa Lady Solon, na on-ground na nasa ikatulong reklamo bako man harayo sa second complaint. Idinagdag pa ni de Lima na moral obligation kan Kamara na ugidon ang mga aligasyon, timbangon ang ebidensya asin aramon kung igwang probable cause ang reklamo kontra kay Duterte. Day pang nailing ang Department of Energy o DOE na pagbaba sa presyo ng petrolyo. Sigon sa DOE, sampang ini kan wala pang linaw na paggururon entre kan nagsisinti kan Amerika asin Iran. Pero digdi nagbaba man ang US commercial crude oil inventories kaya nagkaigon ng problema sa supply. Ipinadiwanag kan DOE na nagbaba ang produksyon ng petrolyo sa Amerika dahil sa sobrang lipot kan panahon. Nagdarama ninin pagkaatraso kan refinery operations sa Estados Unidos. Apisar kay ni siniguro kan DOE na may pili na gasoline stations pamanggiraray na nagapadagos na nagtataon ng diskwento sa public utility vehicles o PUVs. Iba pa ini sa loyalty discounts na ipinapatubman para sa mga pribadong motorista. Ikinabaldi ka nagapirang grupo ang pahayag gikan sa opisyal kan gobyerno na nagsasabing isuko na sana ang parte kan teritoryo kan nasyon. Nagtutubod sinda na ang mga pag-atake o pag-kwestiyon sa legal na posisyon kan Pilipinas daing pwedeng palampason. Ang mga pahayag na direktang nagkukontra sa Philippine Coast Guard as in Armed Forces of the Philippines nakakapaluya para maidepensa ka nasyon ang diretsyo ka ini. Pwedeng makaapektar ini, lalo na sa paghiling sa irarom kan international law sa pagproteher kan soberanya kan Pilipinas sa isyo kan teritoryo kung saan maikokonsiderar ining malinaw na pagtalikod sa interes ka nasyon sa pangapuda na isibog o isuko ang parte kan teritoryo. Manungod sa pahayag ka nagkapirang lehislador, arog na Senador Rodante Marcoleta, iyo ang dapat na daiitsapwera sigon kay Dr. Jose Antonio Goitia, Chairman Emeritus kan Filipinos Do Not Yield Movement, as in iba pang civic society groups. Sinabi niyang anpadagos na pagkwestiyon sa mga diretsyong pandagat ka nasyon nagbubugtak sa alanganon an pangnasyon na interes na dapat malinaw asin may paninindogan. Susugdigdi makusog nindang ipinahayag na dai maikokonsiderar na agresibo an idepensa an soberanya ka nasyon, lalo na sa pirit na pigkaklamar ang teritoryo.
Sa dagdag nga itong baretang nasyonal, hinagad sa mga eskwelahan at educational institution sa nasyon na ideklarar ang Pebrero 25 bilang academic holiday para sa pagirumdum kan EDSA People Power Revolution. Sa sarong joint statement, hinagad ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Catholic Education o CBCP ECCE as in Catholic Educational Association of the Philippines o CEAP ang sobra 1,500 na Catholic schools na membro ninda na suspindiron ang regular classes sa nasabing PETSA as in imbis magkondukta ng mga aktibidad ang napahararumon pa ang pagsabot ka mga estudyante sa makahistoryang pangyayari. Sigon sa mga ini, anal daw na nasambit dapat na ideklarar na academic holiday para pag-urop-urop, pag-irumdum as in pagmolde sa pagkanamamanwaan. Ang EDSA sigon pa sa inda bako sa nang pag-irumdum kundi sarong day natatapos na movimiento na naghahagan ng aktibong paghihiras as in pagkasararong paninindugan gikan sa gabos sa sektor. Para tunay na midbidon ini dapat labanan ang revisionismo, depensahan ang demokratikong mga prinsipyo asin magmukna nin sarong nasyon kung sa inang mamuhay sa realidad, anostisya, dignidad asin katrangilohan. Nagkapirang universidad na ang nag-anunsyo ng suspensyon ng klase sa mga petsa sa pagultanang kang Pebrero 23 asin 25 kay Bana digdi ang Ateneo asin Lasal na nagkapira sana sa mga historyang lugar ka 1986 snap election na nagresulta sa People Power Revolution. Kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na lalo pang makusog asin masulong ang alyansa kan Pilipinas asin Estados Unidos kasabay kan pagselebrar kan ika-80 na anibersaryo kan diplomatikong relasyon kan duwang nasyon. Kasunod ini kan paglansar nin sarong special anniversary logo kan duwang nasyon nagagamiton sa mga commemorative activities sa bilog na taon bilang simbolo kan 8 dekadang pagiging mag-amigo na nagpoon kan Hulyo 4 taong 1946. Sigon sa Presidente, piglalao man niyang mas makusog pa ang relasyon kan Pilipinas asin Amerika na maresulta nin mas makusog na promisa seguridad, kauswagan asin estabilidad bako sa kan duwang nasyon kundi kan bilog na rehiyon. Sa satuya pong bareta sa ibang nasyon asin man sa lado ng Karawa to Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Kinontra kan Hamas ang pangapuda na sinda disarmahan. Sigun kay Hamas political leader Khaled Meshal, na kapag tinanggalan sinda nin armas, madali na sindang gadanon kan Israel. Sa indang sinabi na preparado sinda na magsunod sa mga total ceasefire, alagad pigsisuhay ini pirmi kan Israel. Hinagad man ninda na dapat tulos na magkaigwanin sa giraray na rehabilitasyon sa Gaza dahil sa grabing danyos gikan sa pag-atake kan Israel. Magigirumduman na nagkapirang mga nasyon arugan Qatar, Turkey, asin Egypt ang nagtarabang-tabang para magkaigwanin matrangkilong paghururon entry kan Hamas asin kan Israel. Pinanginutan man kan US ang paghuhuron sa duwang lado kung saan nagkasundo ang Hamas asin Israel na magbinalyuhan in bihag siring man ang pagbukas kan Rafah crossing. Sa lado kan Karawa to Sports, opisyal nang nakalaog sa top 40 kan Women's Association o WTA ang Pinay tennis star na si Alex Iyala bago sa iyang opening round match sa WTA 1000 Qatar Open sa Doha. Ang milestone na ini nagdesignar sa iya bilang pinakahalangkaw na ranggong Filipina tennis player sa istorya matapos ang matrayumpong kampanya sa Abu Dhabi Open kung saan uminabot siya sa quarterfinals sa singles at semifinals sa doubles. Alagad bago maabot ang global stage, nagpoon si Iyala sa simpleng paagi. Bilang preschooler, enot na nagkapot nin raketa sa Valle Verde Country Club sa Pasig City kung saan ang pagkawat nin tennis sarong simpleng family pastime. Sa hobe na edad, pinahiling niya na ang natural na tibay as in dedikasyon sa kawat. Kan 13 anyos, nagbalyo siya sa Mallorca, Spain para mag-training sa Rafa Nadal Academy. Sarong lakdang na nagtao sa iya nin mas grabing exposure as in oportunidad kontra sa mga international junior players. Digdi siya natais as in naging junior champion sa maniba-ibang torneo kay manan Grand Slam junior doubles titles. Halis sa pagiging promising junior, naging pro si Iyala kan 2020 as in diit-diit na suminakat ang ranggo apisar kan mga hagyat kan mas makusog na mga kalaban sa WTA circuit. Sa iyang paglaog sa top 40 ngunya na Pebrero 2026, pinatunayan niyang ang pangaturugan na nagpuon sa simpleng tennis court sa Pasig pwedeng magbunganin pang kinakban na trayumpo. Yan ang detalyas kan bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. And sa update po kan laban ni Alex Iyala sa Czech player
Nadaog po si Alex Kasubanggi. Kaya atab siya nagpaaram sa WTA 1000 Qatar Open. Sa kamugtapong ang panahon, nasa linya man si Jaime Bordales. Sir James, good morning, please come in. Marahay na aga sa mga paraan tabay para sa tuwing weather forecast. Apektado manggiraray kang shear line ining Visayas as in ang southern part kang southern Luzon. So ini nga ning Masbate, Sorsogon. So nauman manggiraray ang madampog na kalangitan as in mga pag-uran dyan po sa probinsya nga ni kan Masbate as in Sorsogon. Epekto manggiraray kang shear line mantang so northeast monsoon o amihan nakakaapektar man sa bilog na Luzon. So sa nagkaperang lugar po kang Bicol region, apektado kita kang northeast monsoon kaya alauman man giraray ang siring na panahon. May mga pag-uran-uran pero maluluya man sana, mga light rains yan. And then huli nga ni kang northeast monsoon, laumantaan na makusog na paros o duros hali sa norte sirangan. As in igwa kitang nakabanderang gale warning digdi po sa eastern coast kang Albay, as in digdi sa eastern coast kang Sorsogon, maging sa probinsya kan Catanduanes, Camarines Norte, as in sa northern coast kang Camarines Sur. So laumantaan maalon sagkod sa napakaalon na kadagatan dyan, posibleng umabot yan poon 3 to 5 meters kaya bawal po una o ibitaran na ang pagpalaot digdi sa mga naon ng bitantang lugar. Sa ngunyan klarado pa man giraray ang sa tuyang area of responsibility. So wala kitang na-monitor pa na LPA o bagyo sa Laog, Canpar, as in sa Duwas. May mga cloud cluster na naman kitang nahiling. Pero sa ngunyan, dahita pa man dideklara na sa raong LPA ini. So digdi man giraray sa Kabikulan an sa tuyang temperatura pinakahababa na sa 22 degrees Celsius, as in pinakahalangkaw posible siya naman umabot sundong 27 degrees Celsius. So yan BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po din sa pag-asa DOS Telegaspi. Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Thank you very much, Sir Jim Bordales, kang Pag-asa District Regional Forecasting Center. Mga ito ngayon na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 7 mga bareta. Bareta alas 7 ngunyan pong aldaw na ninin Martes, February 10, 2026. Happy birthday kay Chief Ramir Tanay. More life, prosperity, and happiness, Chief. Siyempre sa iba pang nag-birthday sa kanyang happy birthday. Shout out kay Kuya Bob Cantano, good morning. Si Bing Ben Boris, good morning. Benji Dapogi, good morning. Shout out daw po kay Madam Amanda Esplana at saka kay Manay Agnes Mape. Siring man si Loreto Escobar, good morning ya tabi amigo. And then siyempre kay King Rinaldo kan Bangkiruhan, Nakantabay. Siring man si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia, listening from down under. And sa kabos pong nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band 106.9 WGB FM Tabaco City. Good morning man kay Kagawad Feng Grieta kan Barangay Mangkamagong Basod, Camarines Norte, Nakaantabay. And sa mga nagantabay po sa DCGB News Online Facebook page at saka YouTube channel at yun sa DCGB Live, maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Marty Labeng. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Apot with BP Henry Maseda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Mas